Halo, ada yang nanya nih di YouTube dari Lukman3129. Pertanyaannya gini, halo dok, aku mau nanya dong, tapi di luar isi konten ini, ada gak sih obat batuk yang gak bikin ngantuk? Thank you. Jawabannya, ada dong. Salah satu obat batuk yang gak bikin ngantuk adalah obat batuk herbal. Obat batuk medis, misalnya yang mengandung antihistamin atau dextromethorphan, terkadang memang bisa bikin ngantuk pada sebagian orang. Tapi, obat batuk herbal biasanya menggunakan bahan alami, seperti legundi, jahe merah, thyme, licorice, peppermint oil, sama madu. Nah, bahan-bahan ini bisa bantu ngeredain iritasi tenggorokan, ngencerin dahak, dan bikin saluran pernapasan jadi lebih lega. Kalau kamu batuk, tapi masih harus beraktivitas, misalnya buat kerja, nyetir kendaraan, atau belajar, obat batuk herbal bisa jadi pilihan yang pas. Tapi perlu diingat ya, obat batuk herbal tetaplah obat. Jadi, konsumsinya harus tetap sesuai aturan yang tertera pada kemasan ya. Kamu bisa cek bagian belakang atau samping kemasan obat herbal untuk melihat dosis yang dianjurkan. Seberapa sering obat boleh diminum, dan batas maksimal konsumsinya. Dengan mengikuti petunjuk, penggunaan obat batuk herbal jadi lebih aman dan efektif. Satu lagi nih, pastiin obat batuk herbalnya sudah terdaftar di BPOM ya. Nomor BPOM biasanya ada di kemasan dan bisa dicek langsung di situs resmi BPOM untuk memastikan keamanannya. Kalau kamu sudah minum obat herbal selama beberapa hari tapi batuk nggak membaik, atau malah makin parah, lebih baik periksa aja ke dokter ya. Soalnya, batuk bisa disebabkan oleh banyak hal, misalnya alergi, infeksi virus atau bakteri, atau iritasi. Dengan periksa ke dokter, kamu bisa tahu penyebab pastinya dan dapat penanganan yang tepat. Sebagai langkah awal, kamu bisa konsultasi dengan dokter melalui aplikasi Halo Dokter.